ya ekeroto gutigana nayo na kugenda guika ase eskuru ya Marindi no mweso munene ase eskuru y'oboroso ya Marindi eywe gutuka imeye ward ya Bugichora bunge ya West Mugirango imeye county ya Nyamira maiga ya barabwo kubekirwa etaya eywe chikorobya oboeto bwabo anena aborokiwa nabo igo abanyakinyoru ase ensemeyu anenekero kyomosunte ayaniga bakagwikiraniwa gwetera ase omwana siasa Douglas Orutwa Onkeo kubwatikana nengane yeiga nigo bono omorokio monene bweskuru eyu abeire kagwesokia uyu manyikante muna Robinson Nyamwaka abeire kagwesokia na korokia omogokoye magega ya magenderayo gwikiraniwa ase ensemeyu muri kitu Fatgad Gesemba no robotiro asoweme Buna injira egemo yokwenekya buna oburabu mborororo boisaine ase skuru y'oboroso ya Marindi ime ye ward ya Bugichora obubura konye gosiria omosunte ase skuru eyo egento keraorobye nonyina masomo okoreka ase injira engia naboigo abanyakinyorabu baetanaine eskuru eyo okonyeka n'oburabu nigo bono babekeirwe etaya n'omwana siasa Douglas Orutwa Onkeo twachira nabaretire etaya security light erinde enyara okonya eschool ne community engaki estima okonyora ekoenda nabo okonyora omosunto okoba arandu affected ne community at large ingana eyiga yokoretwa gwetaya eyo eriokoreta oburabu nigo boigo yagokeirwe n'omwarimu omonene bw'eskuru eyiga asereta Robinson Nyamwaka ase ensemo yaye atebire nigo irache kubakonya nonyina ase amasomo yaborokiwa okoreka ase enchira enyororo oyo okwana yakorokwa Robinson Nyamwaka omwed teacher Marindi Comprehensive School gotole no mokaseri tukoria rero twanyarira abageni korwa sichaika bakira singinje gwa kutagosire skuru yaitu na mono honda tebenga batokonyire taya asinginje yogosirie gesunte skuru yaitu enyore oburabu erinde abane kerabagocha mambia baso prep basoma naende nigo baratokonye 4K club asinginjo yogokinia agriculture ase skuru yaitu na ase community asa abana baito barasome muna mumaete CPE togendete curriculum nigete geta abana basome ebinto byonse kukwana kurase skuru eyo nigo boigo omwana siasa Douglas Orutwa Onkeo kurase wodi eyiga ya Bugichora atebire boigo ibare no muroberio bugo chiako bwatuka amaigerio gochase chiskuru anene che wodi eyo igoro yenjira oburemi obuya burache wikiraniwa ase chiskuru anene buria bwechinyeni number 2 ndutaida kokalendo yekoro ku 4K clubs in the schools ntubwateranite na partner chinyinge kubwatira ndone county yetu ya Nyamira hasa magana smart agriculture tutagete gosimeka chinyeni chi school na bintu binde amagana ya environment we establish nursery in schools tutaina abana baitu n'abana baitu in schools erinde ngaki yo murakera abantu abange baburi no endagera unandiri 4K class in schools utanga bono noine school njiko randagira ku rusiko noine community nabeko kurendagira ku school erinde tunyago conserve the environment na inde to produce more to say in future because noine school na even feeding program this school Kingo reporter getembe korwa ase skuru y'oboroso ya Marindi eyegotoka imeye ward ya Bugichora West Mugirango county ya Nyamira Fatgad Gesemba